Mei hei Khoupum zaenglou the. Dui dai rang, dai rang ta zimang ting tei ran lang di khou thu. Dui hei dui dai ngam the. Ai lapuk hei dui dai ngam the. Hei di si. Kai kamei hei dui sin di the. Zaeng lapuk nunc hei dui rui dai gibi ngam bam the. Mei Dithanzaeng ta mei tuang chaeng guay ta ta bammei ha. Peyna dui hei dai hak lu bam e. Tau arammei lungning daihmei nunc. Thanzaeng tuang hostel khou patangna tabui cho khouringh khou na dui rui dai binlouna theihmei ni nai bam the tu e, mei ta phu sadi bam tuang the tau tau. Aniu guay tuang youth tuang secretary sap ta the, ntuang pa ni patang bam e. Kumna hostel lung khou tabui bui puatchei nsaek lapat lagun ni duang lou e kumna. Zu kanu, zu hei, zu kai thunina thei ni thei bam the sa twna tau. Zu ta la khang phu sadi bam tuang the si. Zu hei kumna khat hei phang da the. Mei zu hei tabui thiak sw the, kum ni bo mei tau kaphian sw di ngai the. Hou arammei youth lungning daihmei nunc ni kumna patang lana tabui sw sw khang twmei tei kaphian ngai he. Thow kummei lungning daihmei nai tei kum patna khat taanc duak lam duak tw ni nunc de na sa bam ngai e. Ganv nunc ta nsaek kumna nai tum kage naimei sa mi he. Tabui a?